Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн 46-чу президента Байден Джос КӀайчу цӀийнахь болх болийна шел хьалха оцу дарже Ӏийначу Трамп Дональдан омраш юхадахарца. Хьалхарчу гӀулчех цхьаъ ю Америка Парижан Ӏаламах болчу бертан юкъа юхаялор. Иштта цо юкъадаьккхина мехкадаьтта биргӀанийн Keystone XL асайиллар. Оцу проекто жила Ӏаламна штатийн энергетикан системина зе дохьур ду бохура экологаша. Мехала ду Байденан могушалла Ӏалашъярх долу омранаш. Цара сацадо Америка дуьненаюкъарчу могушаллин цхьаьнакхетараллера ялар. Трампа и цхьаьнакхетаралла бехке йора, цо Китайгахь болх бо бохуш. Байдена сацийна Трампа юкъаяьккхина хила еза йоккху луларчу мехкашца барт эгӀош йолу цхьа проект, Мексиканий, Американ Штатийн дозанашца пен хӀоттор. Юхаэцна президента арахьара нах доккхачу декъана бусалба мехкашкара Америке бахка доьхкуш хилла низам. Шен хьалхарчу белхан дийнахь Байдена дуй баийтина шен администрацин декъашхошка. Цо аьлла, ша дог догӀу уьш хьалхара администраци санна боцуш цӀена, оьзда чекхбовларе. But I'm not joking when I say this. Ас бекаш ца бо шуна. Шу шайн белхан накъосташца лараме дац аьлла, ца дезаш лела аьлла сайна ма хеза, ас сихонца балхара дохор ду шу оццу минотехь. Хир дац шуна цхьа а, нагахь санна, я амма хӀораниг, хӀора стаг ву шеца нах дика хила хьакъ долуш. ТӀаьхьарчу деа шарчохь ца тоьаш хилларг ду иза. My mom would say, "God love you all. We got a lot of work to do." Байдена дуй биира даржехь кхаарин дийнахь. Трамп ца веана бараме, амма чӀогӀа оьзда кехат дитина керлачу президента ша бахарехь. Бакъду, демократа ца хаийтина, хӀун яздина шега республиканхочо.